Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi ókkole endilla noya bosóror jonomdin banadde ére, mani 2026 or ériya goto haliya ratiya military council or torfóttu hawai hamla goríyore beca beci tabahi macai de inor babote. Yar baade Mongdur uttore maramari ókkol gorédde Rohingyar hátiyar dóre ele Mog bagi loiyore sida Bangladecor mazé zaiyore gulir gula ókkol foror goi de inor babote. Ar uggwá mozlum Rohingya báiyore endilla ziín niki zalem gunda ókkol asé de asé, ítara dóri loi zaiyore ken ken hálot ókkol gorór hoódde, inor hálot fúnodde hoilé hoi, onorattu guzori handani aibó, especially ze tarattu fuzzin asé de asé. Taher aró oinno kessú hóbor hóbori asé. Aijja tarík óilde 1 tarík January 2026 ói giyé goi. Nosib bála 2025 no neile galottu 2026. Taher foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde goto haliya December macor 31 tarikor din, yáni 2025 or lastor din ratiya, mani raitor 12 bazibar age, mani 2026 golibar age, e New Year bana duwa, Bormar fura duniyar maincé banar endilla, Bormar mazé yó de añára Arkanor mazé ziyán niki Thandwe town asé de asé, yíanor mazé Mog bagi ókkole kobza goijjé de zagar mazé. Endilla goto haliya December macor 31 tarikor din aijja 7 baze 28 minit anik 7:30 baze de tunor mazé bóle military council or ziín niki jet plane asé de asé, íin loiyore aiyore Asimir mazé endilla bum ókkol félaiye hoódde zana giyé, mani Thandwe town or mazé eriya, buijjó né? Endilla 500 pound ola bum ókkol maronor zoriya endilla beca beci gór duar ókkol nuksan ói giyé goi, tabah ói giyé goi. Thandwe mazé ziyán niki Taireko asé de asé yíanot. Tar ziínor zoriya Mogor media ókkole hoódde motabek kessú gór duar báñgi suri furi turi ore nuksan óiye. Toi yar baade tinnó hañsé hañsé awam pablik ókkol endilla fatoilla fatoilla mikká gali óiye en hoiyóre zanaiye. Lekin endilla kessú bútoijja Telegram channel ziín niki asé de asé, íinot hoiyé de motabek Mog bagi ókkol loiyore ar Mog bagir endilla awam pablik Mog bagir ziín niki hemayot goróiya ókkol asé eriya, buijjó né? Íin bekkún mili zuliyore ze zaga ére New Year banaibálla buli ítara mojlis wagaira goródde zaga íinor mazé military council e hóbor fai baade thiki thiki maijjé de íinor mazé endilla tabahi óiye de en hoiyé. Toi Mogor media de hámica hoi faro, awam pablik civilian ókkol táke de zaga mazé maijjé en hoiyóre ítara hóbor. Hár zene bok, toi sirif goto haliya 31 tarikor din no, onoráre foórur ekkán hóbor zanailam de asé, endilla December or 29 tarikor din ó de, ziyán niki Thandwe town asé, yíanor mazé ziyán niki Ngapali hoiyóre asé de asé, yíanor mazé ó de military council or torfóttu 500 pound ola bum ókkol maronor zoriya 14 zon hañsé hañsé gali óiye, no zon hañsé hañsé mori giyé goi. Toi Mogor media ye awam pablik hoiyé, toi Mog bagi hodún moijjé de, hodún tabah óiye de, íin no hoó. Toi yar baade endilla goto guzori giyé de December or 25 tarikor din ó, zibá niki Christmas or din banadde asé, e din endilla military council or torfóttu jet plane ókkol loiyore beca beci Thandwe mazé zaiyore endilla bum ókkol maijjé asé, íinor mazé kessú Mog bagi beca beci moillé yó awam pablik hodún moijjé de, íin be hoiyé de ítara, buijjó né? Hár zene bok. Toi yíantu lagatar mazé military council or torfóttu Thandwe mazé endilla bum ókkol maronor zoriya 4000 hañsé hañsé endilla awam pablik ókkol, ziyán niki Thandwe town Ngapali hoiyóre ziyán niki asé, yíanottú endilla aró zaga zaga táke de 4000 hañsé hañsé gór duar fara tara eriyore oinno mikká dai goi, dar goi en hoddé yó zanaiye, Mogor media ókkole zanaiye de motabek zana giyé. Toi hár din bodin military council or torfóttu zeçé zeçé Mog bagi ókkolor kobza adda, buijjó né, asé de asé, ére mani sai saiyore marer, Mog bagi ókkol beca beci tabahi nuksan ódde dahá zar. Toi yar baade ar dikkattu Mog bagi ókkole añárar Arkanor mazé, Mongdu Busidongor mazé ziín niki mozlum Rohingya ókkol kessú táki goi de asé, ítarare beca beci mojbur gorér diyan sisolla buli. Ekkán óilde Rohingya ókkol Mog bagit golibolla, dui lombor mazé óilde Mog bagi ókkolore modot goríbolla, thiañ foicá loire support goríbolla. Rohingyar hátiyar dóre party ARSA ar oinno party ziín asé, iínor honó hóbor hóbori fadde hoilé Mog bagire zanaibolla, yar baade ar Rohingyar hátiyar dóre yá party ókkolore support no goríbolla hoiyóre hoór. Te ar dikkattu ehón osol hotá óilde Rohingya koumore endilla ká gorér, mojbur ká gorér. Ek lombor mazé Mog bagi ókkolore honó Moge mani giya no gorér, modot no gorér. Buijjó né, kessú kessú goillé yó Mog bagi ókkolore modot no gorér, étalla Rohingya koumore beca beci mojbur gorér de Mog bagir budget ziba asé de asé, íba fura goríbolla. Ar dikkattu Mog bagir member ókkol beca beci moredde asé, military council or hawai hamla loiyore maronor zoriya zaga ba zagat. Ar kessú zane no moilleyó beca beci gali ói zargói de asé. Toi ín gali ódden hoilé theng zaile ói, hát zaile goi, ítara ar honó hazot no aibó. Buijjó né? Étalla Rohingya koumoré estemal goríyoré endilla Mog bagi ókkolé kontrol goijjé de zaga ókkol ziín asé, ínoré sólibolla kucíc gorédde. Tar dhíkkattú Rohingyar ziín niki freedom fighter ókkol asé de asé, ítarar torfóttuno awam pablik ókkolore dorhás gorér, ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítararé honó kisimor mani saport no goríbolla, yáni tiañ foicá no dibolla, ar Mog bagir fúañti miliyóre ham no goríbolla. Agoró zodi Mog bagir fúañti miliyóre tuáñra ze honó kisimor goródden hoilé, endilla especially Rohingyar hátiyar dóriya party loiyóre Mog bagire maramari ódde thaimor mazé tuáñra yó asódden hoilé, tuáñrar yó de Mog bagi ókkolor mani zendilla óibo, tuáñrar uore yó de hálot endilla óibo hoiyóre ítarar torfóttu bar bar hoódde dehá zar. Étalla bóli Rohingya koumottú yián hámica monot rakón sa, tuáñra nizor ziín niki Arkanolla bóli, nizor azadilla bóli, nizor Islam dórmore zinda rakíbolla bóli mehénnot kucíc goródde asé, ítararé zodi bálai gorí no faródden hoilé burai yó no goijjó. Burai mani ziín niki Rohingya koumor ducmon ókkol asé de asé, ítararé zodi tuáñra sát dódden hoódde hoilé, tiañ foicá goró, endilla ze honó kisimor goríba goró, buijjó niya? Te nizor koum loiyóre ducmoni goródde endilla mikká ói zaibo goi. Ar dhíkkattú Mog bagi ókkolottú zibá niki bajet asé de asé, íba nái de yíanolla bóliyóre, endilla Mog bagi ókkole nicá dabair bisnes gazar yabar dhoilla boroilla zibá asé íbaré barái félai de dehá zar. Lekin Bormar hókumotor torfóttun endilla fottí mace mace biliyon biliyon tiañr nicá dabai ókkol ítarattú kobza gorédde yó dehá zar dóri dóri zaga ba zaga mazé. Buijjó né, endilla gotá háliya ekkán hóbor neille, seta onora social mediat deikkó de táibo. Endilla Bormar hókumotor torfóttu endilla, yiántu soledde Disemboror 24 tarikor din, aijja 5-6 bazer de tunor mazé zibá niki Bormar narcotic department asé de asé, fulic, ítara operation solai baade endilla Mog bagir hañsé anédde endilla nicá dabai tablet ókkol endilla 14 miliyon hañsé hañsé tiañ hísabe hoiddon hoilé 37 biliyon tiañr endilla nicá dabai ókkol seng goijjé de. Te endilla sirif yiántu ya buli hotá nái, ende fottí mace mace goródde asé. Yáni Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijjé hoi baade Arkanore mani ki no hon nicá dabair mat moidan banai félaiye. Mani nicá dabai ókkolore toiyar gorí gorí ore fura Asiyan decóre tobah gorédde dehá zar Mog bagi ókkole. Te yar baade endilla Rohingyar hátiyar dóroiya ziín bahádur nojuwan ókkol asé de asé Arkanor mazé, ítara loiyóre Mog bagi loiyóre maramari ókkol soille hoódde yó endilla zana giyé goto guzori giyé de raitta zibá asé íbar mazé. Te Bangladecitta maincé hoódde motafe endilla Rohingyar hátiyar dóroiya loiyóre Mog bagi loiyóre Bangladec ade Bormar bordari elakar mazé goto háliya ziín niki maramari óiye hoódde asé. Íinor beca beci hátiyar ókkolor awaz ókkol endilla Bangladecitta manúic ziín niki bordari elakar mazé asé de asé, ítara fúinne hoódde endilla zana giyé, bolke maramari ókkol soledde thaimor mazé endilla uggúa gulir gula Bormar ekkultu sida Bangladecor ekkule zai baade endilla ekkán góror salottú thoin fari baade sida góror bútore góli goi hoódde zana giyé. Ar zar góror mazé foijjé de asé gulir gula íba aiyóre, íbar nam óilde Molona Nurul Amin, bafor nam óilde Faruk, buijjó né? Te Bangladecor ziyán niki Gundum hoódde asé, Gundumor ziyán niki Modiyam Fara hoódde asé, yíanor 4 lombor rekuwar mazé zaiyóre, mani kamrar bútore zaiyóre gulir gula íba foijjé goi hoór. Te ar yíanolla buli ore din bodin endilla bar bar maramari ókkol soledde inor mazé Bangladec ade Bormar bordari elakar mazé táke de ziín niki Bangladeci awam pablik ókkol asé, ítara beca beci dorot hófor mazé asé en hoddé zana giyé. Kiyólla hoilé yar age bout bar maramari ókkol soille de thaimor mazé Bormar ekkultu sida hátiyaror gula ókkol Bangladecor ekkule zaiyóre foijjé de asé, zaga bazar maincór góror bútore uçánot, kobi kabar maincór gaar mazé zaiyóre uddá foijjé de asé en hoiyóre Bangladecor midiya ókkolor mazé zana de motafe zana giyé. Te yar baade ar dhíkkattú Bangladec Rohingya refugee kemor mazé ziín niki yar age kún karaba maramari ókkol solto de asé, íin beca homi giyé goi. Lekin manúic ókkolore dóri loi zai, aguwa gorí loi zaiyóre tiañ foicá usól gora zibá asé, íba aijjó foijjonto no home, te din bodin barat asé, ar Rohingya ókkol beca beci dorot hófot asé hoddé zana giyé. Endilla onorar muntu ekkán ziyán niki añí foto diyum de asé, íba uggúa dini alem. Te íbar mamala keén óiye de hoddé hoilé endilla Bangladecor mani ze zagar mazé mamala óiye de asé, to report fagiyé de motafe ar Bangladecor midiya ókkolor mazé lekí de asé inor babote. Te miyaz miyaz zanabolla saidde onorare. Te onora fotor mazé zibá niki uggúa moloi sáb dekódde asé, íbar nam óilde Molana Nur Muhammod. Íba bafor nam óilde Solimullah, ar íba táke de ziyán niki Camp 6 hoó de asé yíanot, Block A3 hoó de yíanor mazé. Toi zibá niki Molana Nur Muhammod hoó de asé, íba December 30 tarikóttu dóra dóri ore íba añzi giyé goi. Toi 30 tarikór din rati ariya. Toi tarfor din 31 tarikor din, yani goto haliya binna 31 tarikor din 10 baijjé de tunor mazé zin niki gunda ókkol ibáre dóri loi giyé de asé, ítarar torfóttu endilla uggwá video de feçaiyé ibár family member or hañsé. Yar baade video zibá de feçaiyé de asé, ibár mazé ibáre uñth gorí bañdí baade, tiañ foicá magedde, endilla ibáre zai zulum goredde, endilla dahá giyé, onora fúniso. Tor bou suzuk di, tiañ dile, tor górot tiañ dile dito. Ó, aijja tiañ dile, edin, edin no buzí buli tore foilla hoiyé. Ó, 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 tiañ dile. Tore edin no buzí buli foilla hoiyé, ó, ó, aijja hára tiañ dito. Ei, híin hoilé no óibo. E, tiañ dito halar fa. Ei, edin no zani hoito na tore. Toi zibá niki Maulana Nur Muhammod sáb asé, ibár babote ibár family torfóttu zanaiyé de motabe, endilla Bangladecor hókumotor hañsé ibár torfóttu yar age endilla hátiyar dóri ya, yar baade endilla zin niki nicár dabai dhoilla borilla bisi de, yar baade yabar dabai ókkol dhoilla borilla keraim ókkol goré de eriya Rohingya refugee camp or mazé, inor babote hókumotor hañsé endilla malumat ókkol zanaiyé hoddé zana giyé ibár torfóttu. Toi yar baade zin niki gunda ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla ibár hañsé beca beci call ókkol gorí gorí ore domki ókkol diyé endilla osinno oforiso nombor ókkol loi baade. Toi yar baade ibár torfóttu, mani beca beci dhorot hófor mazé asé de tolla buli ore, íbaye ze camp or ze block or mazé táke de asé, block sári baade camp or bar kúle íba táke, buijjó niya? Toi kiyólla hoddé hoilé endilla mani bar kúle táke de hoddé hoilé hefazote safety táibo hoiyóre. 2 mac hañsé hañsé bar kúle táki baade goto 30 tarikor din endilla ibár family loiyóre dola óibolla aiccé de time or mazé, dola ói baade zargói de time or mazé íba añzi giyé goi de hoiyóre zanaiyé. Te endilla goto haliya buidbaror din endilla zin niki kidnap gorí loi giyé de gunda ókkol asé de asé, íbar family member or torfóttu mani bec bec beca beci tiañ foicá dawa goijjé hoddé zana giyé, ar íbar family zibá asé de asé, íba beca beci goribor halotor mazé. Tar zibá niki Maulana Nur Muhammod hoddé asé, íba endilla sówa hañsé hañsé fuaindor baf, sówa zin niki fuain hoddé asé, ín bekkún maiyafuain, morot fuain ezzon uddó nai. Te etolla buli ore mani ki no hoó, ítarar family mazé Bangladecor hókumotor, mani UN or torfóttu zin niki modot wagaira goré de asé, ín be, buijjó ni, endilla hono appu extra hono hamaniyo nai. Te yar baade endilla, zin niki gunda ókkol asé de asé, ítara íbar fuare dóri loi zai baade, íbar family mazé zin niki fuain suain asé de asé, ítara beca beci ocánti, perecani ar hañdi hañdi asé hoddé endilla zana giyé. Ar fuain diyo endilla bar bar mattú er egana gucíttu fusár goré, baba hoñt táibo, baba hoñt táibo, buijjó ni, en hoiyóre fuain diye sual gorot táke hoddé yó zana giyé, mani onora nizere nize buzó, tuáñttu endilla guri masum bacca asé né hoddé hoilé, tuñí azi giyé goi de hoddé hoilé, becók tuáñr fuain diye tuáñttu mattú bafottú honik fusár goríbo to. Buijjó ni, yián or halot endilla eriya. Te hér, zibá Maulana Nur Muhammod sáb asé de asé, íbare ítara loi zai baade aijjó foijjonto eriyo no de, ar ítarattu zin niki tiañ mage de asé family ttu, ín ó ítara toiyar gorí no farer. Te etolla buli beci ocánti perecanir mazé asé buli hoór, ar Bangladecor hókumot zibá niki CIC hoddé asé, camp in charge, íbare yó endilla bisar diyé, ínor babote malumat. Te ítara mani aijjó hono kessú goijjé de en nai. Te hér zeén ók, Bangladecor Rohingya refugee camp or mazé gunda ókkolor zin niki maramari yar age accíl de asé, ín homi zaile goi yó din bodin, manúic dóri loi zai tiañ foicá usul gora zibá asé, íba bari zargoi de etolla buli Rohingya koum beca beci dhorot hófor mazé asé. Ere maiyafuain ó bas nai, morotfuain ó bas nai, hoiccá yó bas nai, bura yó bas nai, moloi yó bas nai, awam ó bas nai. E ceitta dóri dóri loi zaiyóre ítara mani tiañ foicá usul goré, kessúre mari adá forainna gorí féle, ar kessúre durome mari féle to asé, te halot óilo de endilla eriya.